Il a raconté à tout le monde que j'avais pissé au lit gamin, alors j'ai fait en sorte que sa vessie ne soit plus jamais tranquille. Si t'as déjà eu un petit accident en étant gosse, félicitations, t'es juste humain. Mais si quelqu'un balance ça des années plus tard, devant 30 personnes, pendant un apéro fromage charcu, bah voilà comment on crée un méchant. Il s'appelait Julien, évidemment. Julien, le genre de mec qui fait encore des checks avec le coude en soirée et appelle ses abdos le comité de communication. On avait été coloc à la fac, puis collègues, puis des amis d'occasion, gardés en vie par les paris de foot et la flemme de couper les ponts. Et franchement, ça m'allait. Jusqu'au jour où Julien a décidé de transformer mon enfance en sketch de stand-up. C'était un vendredi, soirée d'équipe, vin offert par le boulot. Tout le monde un peu détendu. Quelqu'un sort le sujet des pires souvenirs d'enfance. Et bim, Julien se lance. Ah non mais attendez, lui là, faut que je vous raconte. En colo, il s'est réveillé dans son sac de couchage tout mouillé. Il pensait que c'était l'arrosé. On l'a appelé l'arroseur toute la semaine. Grosse rigolade générale. Moi, je souriais, mais pas pour les mêmes raisons. Parce que ce que Julien savait pas, c'est que je suis très bon en vengeance silencieuse. Niveau ninja. D'abord, petit et discret. Julien est le genre de mec qui doit rester hydraté. Faut nourrir la bête, qu'il dit en buvant son 3e smoothie vert avant 10 heures. Alors je lui ai offert une bouteille d'eau personnalisée, gravée avec son nom. Mais j'ai trafiqué le bouchon. Un petit trou invisible, juste assez pour que de l'eau coule doucement. Résultat, une tache sombre, pile au bon endroit, qui apparaissait lentement sur son pantalon beige chaque fois qu'il s'asseyait. La première fois, il a cru à un accident. La deuxième, il comprenait pas. La troisième, mais c'est quoi ce délire avec mon froc? J'ai haussé les épaules. T'as peut-être une vessie maudite? Puis j'ai planqué un petit appareil sous sa chaise. Un bruit blanc, très doux, genre ruisseau, pluie légère. Petit filet d'eau qui coule. Il bougeait tout le temps. Se levait toutes les 15 minutes. J'ai ajouté des sons de chasse d'eau, envoyés via une enceinte Bluetooth planquée dans le coin de l'open space. Les collègues ont commencé à remarquer. Ça va Julien? Tu cours aux toilettes souvent, non? Il a commencé à porter des pantalons foncés. Il évitait les grands cercles de gens. Mais moi j'avais pas fini. Étape suivante, l'association sonore. J'ai créé une playlist que j'ai appelée Concentration Zen. Des musiques lo-fi, ambiance calme. Et toutes les 5 chansons, un bruit réaliste de quelqu'un qui urine dans des toilettes. Julien, toujours le roi de la productivité, l'écoutait non-stop. Il a pissé 6 fois un matin. J'ai compté. Ensuite, j'ai remplacé son coussin de chaise par un autre légèrement chauffant. Pas chaud, juste tiède, limite suspect. Il s'asseyait, s'arrêtait net, puis murmurait: attends, est-ce que j'ai... Un jour, je l'ai vu aller vérifier son caleçon aux toilettes. Et le final, séminaire d'entreprise, week-end en chalet, chambre partagée, exactement comme la colo où il avait raconté mon histoire. J'ai attendu que tout le monde dorme, puis j'ai remplacé sa sonnerie de réveil par un enregistrement. Julien, tu rêves encore de cascade? Réveille-toi, avant de mouiller le lit comme ton pote à la colo. Il s'est réveillé en sursaut. Et pile à ce moment, j'ai versé une bouteille d'eau sous sa couette. Il a crié, tout le monde s'est levé. Attends, t'as pissé dans ton lit? A murmuré quelqu'un. Il a essayé d'expliquer, de montrer son caleçon sec. Trop tard, la graine était plantée. Tout le week-end, on l'a appelé la passoire. Il a tenté une revanche une fois. Il a voulu piéger mon casier. Mauvaise idée. J'avais prévu le coup. Ballon d'eau planqué. Riz dans ses chaussures. Bruit de bébé en pleurs à 3 heures du mat devant sa porte. Il a abandonné au bout d'une semaine. Il a plus jamais parlé de la colo. Plus jamais rigolé sur le passé des autres. Il voulait me faire honte pour un vieux souvenir. Je lui ai fait douter de son slip chaque fois qu'il entendait une goutte.